Bonsoir, merci de nous rejoindre pour cette nouvelle édition d'Info Soirée. On y va pour les titres qui font la une de l'actualité. Une fin d'année difficile pour Marie et sa famille. Difficile de faire bouillir la marmite alors qu'elle a perdu son emploi. La période des fêtes n'est pas synonyme de réjouissance pour cette mère de famille. Fin tragique pour Yuri Roussel, cet habitant de Forest Side âgé de 23 ans a perdu la vie le jour de Noël. Sa voiture a fait une sortie de route à Pointe-aux-Piments. 130 décès sur nos routes depuis le début de l'année. Un nourrisson de 22 mois est admis à l'hôpital de Flacq après avoir consommé de l'eau de Javel. Son état de santé est jugé sérieux. Selon sa mère, l'enfant aurait accidentellement consommé ce détergent. Et puis culture, zoom sur le quotidien de Big Frankie, un jeune artiste qu'on ne présente plus. Le chanteur fait ses débuts en tant que comédien. On le retrouve en toute intimité dans le film Zanfan dan lakaz tol, où il joue son propre rôle. Et rencontre avec l'apprenti jockey Abhishek Sonaram, l'étoile montante du turf mauricien. Le jeune homme vit sur un nuage depuis qu'il s'est offert sa toute première victoire sur le pensionnaire de Pritam Daby, Secret Idea. Alors que nous sommes en pleine période festive, Marie, 47 ans, ne sait plus à quel saint se vouer pour subvenir aux besoins de sa famille. Dans le rouge depuis que son époux a perdu son emploi et la fermeture de son snack, elle affirme sans détour que 2020, enn extra move lane. Pendant 27 ans, Marie a tenu un snack en bordure de route à Bambous Virieux. Ce lieu était populaire auprès des habitants de la localité ainsi que les Mauriciens et les touristes de passage. Cependant, avec le confinement lié à la crise sanitaire du coronavirus et après la fuite d'huile lourde du navire MV Wakashio, la mère de famille a été contrainte de fermer boutique. Depuis, elle peine à faire bouillir la marmite. Elle s'est confiée à Mima Omir. Wakashio inn debalans mwa net, debalans mo lavi, lavi mo fami net. Parski sa bann problem la, sa mo ti ena, mo ti indepandan, bizin dir indepandan. Bon, kan mo pe bizin zafer mo bann zanfan, pa neseser mo pas mo mari, mo pe travay, mo kapav donn mo bann zanfan. Me la, li difisil, li extra difisil. Mo ena enn snack, mo snack inn bloke net. Depi Wakashio, mo pe travay, travay la pa pe marse ditou. Parski nou isi, dan nou rezion, bann dimoun kan ti pe pase, ti pe pas zis pou zot arete, zis pou bann fridmer. Me la, nou pa pe gagn fridmer pou vande, trwa kar ditan, bann klian pase, zot ale akoz pena bann fridmer. Mo'nn esey aste pwason dan sipermarse pou mo travay. Me dimoun per, zot pa demann pwason, zot pa kone kot pwason la sorti, ki pwason sa, me zot pa le aste. Nou problem travay, li inpe difisil kote isi travay. Mo mari ti pe travay zis pou pey det, me mwa mo travay snack pou mo bann zanfan. Mo ti pe gagn enn gran soutien, bizin dir kan mo pe travay, kan de lame bate, li fer son vremem. Me la, li'nn blok partou. Mo mari pena travay. Aster li pe koumans al tir delwil enn kou. Me mwa, mo travay inn bloke. Mo ouver mo snack, pa gagn klian. Mo ena kat zanfan, me li inpe difisil dan lekol. Toulezour, ena enn zafer pou aste, ena enn zafer manke. Pou zanfan lekol, ou oblize ena kas dan ou lame toulezour. Mo ti anvi fer enn demann a lotorite pou enn ed, dan ninport ki sans. Mo ti anvi, kouma dir, gagn enn ed kote materyel skoler, dan ninport ki sans. Pou mwa, li ti pou enn, pou mwa, soulaz mo fardo la, enn tigit. Sa problem Wakashio la, gouvernman ti pe fer nou donn non dan bann fisheries, nou al donn non Mahebourg, nou donn non Sekirite Sosial, partou nou al donn non. Nou ankor pe atann. Ti dir nou pou gagne, nou ankor pe atann. Inn gagn 4, 5 mwa depi nou donn non, nou ankor pe atann. Kan ti dimoun, zot konn bien, nou bizin met det pou nou ena kiksoz dan nou lakaz. Mo pran kiksoz magazin, mo pran loan, pran zakaz. Depi lafin di mwa, magazin pe sone, extra mem difisil pou mo pey mo magazin. Un Noël tragique pour la famille de Yuri Roussel. La voiture de cet habitant de Forest Side a fait une sortie de route hier soir à Pointe-aux-Piments. Ce jeune homme de 23 ans effectuait un virage lorsque son véhicule a enfoncé une clôture métallique avant de faire plusieurs tonneaux pour terminer sa course dans un champ de canne. Le jeune homme était seul au volant de sa voiture, il n'a pas survécu. Et en cette période de fête, la police est aux aguets. Rien que pour le 25 décembre, une vingtaine de conducteurs ont été épinglés pour conduite en état d'ivresse. Les opérations crackdown continuent sur nos routes et un choix s'impose, boire ou prendre le volant. Et toujours au chapitre des faits divers, un nourrisson de 22 mois est admis à l'hôpital de Flacq depuis jeudi après avoir consommé de l'eau de Javel. Son état de santé est jugé sérieux. Dans une plainte à la police, la mère de l'enfant a affirmé que son fils aurait accidentellement consommé ce détergent qui se trouvait dans la cuisine. Elle a par la suite transporté son enfant à l'hôpital pour des soins. Nous nous retrouvons après la page pub. Vous vous réveillez toujours de mauvaise humeur ? Vous ne trouvez pas de sommeil ? Voici la solution. Kalachan Bedding World vous présente le 3D Pillow. Le plus confortable de tous les oreillers. Design adapté à tous, ergonomique, il vous donne un maintien de la nuque irréprochable. Anti-allergénique, se lave à la machine, pratique. Chez Kalachan Bedding World, make your sleep better than ever. Téléphone 233 24 44, 466 88 89. Pour cette fin d'année, restez connectés. Tout plein d'amour à partager, tout ça grâce à Samsung. Hey ! Cette année, faites plaisir à ceux que vous aimez grâce à la famille des smartphones Samsung. La famille, c'est sacré avec Samsung. Joyeux Noël et bonne année avec Samsung. Sali! Zordi pou Lide Kado, nou kot Kader Electromeuble ki trouv a Beau Vallon. Ou anvi kone ki lide kado ena kot Kader Electromeuble? Be swiv mwa, ki ou dir? Hein? Frizider Hisense sorti 39 900, vinn 28 900? Savedir 11 000 roupi discount! Ek de labwat anplis! Zoli kado sa! Hey, mo la! Si ou aste sa frizider la ki kout selman 39 900 roupi, ah, ou gagn enn mikroonn Samsung an kado. Pa fini! Enn masinn a lave Samsung 7.5 kilo an kado. Savedir pou selman 39 900, ou gagn enn frizider Samsung, enn microwave Samsung, enn masinn a lave Samsung. Saler pe leve kot Kader, saler pe leve, yeah! Aircon, hein? Aircon Chicco, 12 000 BTU, sorti 16 990, vinn 10 490. Kado sa! Et nous parlons culture à présent. C'est un artiste qu'on ne présente plus. Ses chansons restent gravées dans la tête des petits et des grands. Kassi Kassi, My Woman ou encore Molo Molo. Je vous parle bien évidemment de Big Frankie. On connaît ses talents de chanteur. Aujourd'hui, c'est dans un film qu'on le retrouve jouant son propre rôle. Le film Zanfan dan la kaz tol raconte sa vie, son parcours, son quotidien d'artiste. Il a été lancé le vendredi 25 décembre dans les salles de MCiné. Mo remersie mo mama, si pa ti ena li, zordi mo pa ti pou la, mo priye. Zanfan dan lakaz tol, toultan mo gard latet loze. li. Mo koz pa anpil. Amenn to pou, pou, pou. Amenn to pou, pou nou met sa la. Ya, ya, serye la, serye. Hey, la mo bizin bouz. Mo avoy bann stil mannkin. Mo kree enn kore la, mo bouz popotin. Apre mo met lot chick. Et puis, 2 mois seulement depuis qu'il monte en course et déjà huit victoires à son actif, l'apprenti jockey Abhishek Sonaram, que les amis de son village natal de Poste de Flacq appellent affectueusement Abhi, est la révélation de la saison 2020. Un diamant brut, disent les connaisseurs. Cet apprenti jockey de 24 ans vit sur un nuage depuis qu'il s'est offert sa toute première victoire sur le pensionnaire de Pritam Daby, Secret Idea, le 15 novembre. Ravish Pursenou a rencontré ce petit bonhomme qui murmure à l'oreille des chevaux. Mwa, Abhishek Sonaram, abitan de Poste de Flacq, ena 24 an. Mo'nn koumans mo metie laz 12 an. E toultan mo ti pe rod al monte alexteryer. Ale, ale, ale. Mo'nn gagn sans pou al Itali. Mo al fer gran zafer laba. Mo'nn travay ziska mo pa fini. Mo'nn revinn Moris. Lerla mo rant kot Misie Pritam Daby, kom palfrenier laba isi. Li amenn seval galoupe tou. Apre, li'nn donn mwa mo bann sans. Li koumans fer mwa monte an lafin 2018. Koumans monte ziska la. Li'nn donn mwa mo sans monte kours. Enn mari fierte, toultan mo ti atann la. Premie fwa mo'nn monte Champ de Mars, zame mo'nn al akademi, nanye. Seki Pritam dir mwa, Misie Pritam, mo ekout samem. Ofet, ki vinn dan ou latet kan ou depas lalign darive? Fransman, mwa pa. Wi. Toultan zot la pou mwa, toulezour, zot le boner. Wi. E Misie Pritam si, mo remersie li boukou pou seki li'nn fer pou mwa. Mo garson, nou fer boukou sakrifis pou li. An peti, monte al lekol, vinn laz 12 an. Nou fer li lir, li fer Form 5. E nou pas bien bann moman difisil. Parfwa nou pena manze. Pou nou, li ti bien dir. Mem ziska la, avan Abi mont so lekours, nou ti pas boukou bann moman difisil. Mo zanfan al travay, nou pena manze. Leker bien gro, mo zanfan ale, nou pa donn li nanye, nou pena. Parfwa li dekouraze, li dir, "Mama, mo fatige." Mo dir, "Non, pa fatige, pran pasians, to pou arive." E tou kout nou get bann zokey, le turf, mo dir, enn zour, mo ti bien kontan trouv mo garson, mo osi parey. Sak fwa mo dir sa, mo fer lapriyer. Mo ti bien kontan trouv mo garson enn zour sou foto. Me pou mwa, li enn gran lazwa. E mo resi trouv mo zanfan arive, me ankor li pou arive. Me pandan ki inn al so lekours, mo bien fer mo lapriyer, mo fer mo mala. Depi inn ale, mo pe fer mo lapriyer. An mem tan, mo pe check mo YouTube, mo check, mo trouv lekours, mo swiv lekours, e mo trouv mo garson inn gagne. D'aller jusqu'au bout, Secret Idea, Kimberley à ses trousses. Derrière, il y a Xantus, Hit the Green et Top of the Rock qui arrivent. Mais Sonaram va tenir à sa première victoire. La victoire de Secret Idea, Xantus. Bien kontan, se lazwa, lazwa. A tout lafami, zot bien kontan. Et retrouvez l'intégralité de la vidéo sur Télé Plus et sur le www.defimedia.info. Une histoire merveilleuse qui referme cette édition. Merci de l'avoir suivie. Rendez-vous demain pour une prochaine édition et bon appétit si vous passez à table. What is it like to soar like a bird? I've always dreamt of flying. I'm Joshna Ramashia. I've been working at Huawei since I graduated from the University of Mauritius with a degree of Electronic and Communication Engineering. I wanted to do a career in something very innovative. With that specific degree, I will have the chance to be doing some works which requires a lot of site visits, a lot of site work. We were very happy when we graduated together. We got an email from our lecturers that there would be a presentation concerning an internship by Huawei. Finally, the internship started. This was very challenging because basically before there was not a lot of engineers who were female at Huawei. It was difficult because we had to, like, break the stereotype that was in that field. Once that stereotype was broken, there was nothing like, "This is a boy, this is a girl, she should go there, he should go there." It was like, "This person performs well, she's going over there." I can say that I've grown a lot as an individual. I developed different skills, like how to be adaptive to different situations and how to work under pressure, and also building trust and responsibilities among colleagues. So when I was in year 2, I had the opportunity to do an internship at Air Mauritius. And since then, I have been dreaming to become a pilot. Now, I am actually living my dream by doing my pilot studies. It requires a lot of responsibility. You need to have a very good peace of mind. You need to be focused a lot. I will be very excited to fly the Boeing 777. Now that I'm in the aviation field, I can finally fulfill my lifelong dream, flying.